di lweqt-agi anda akka i d-neggra, yal yiwen iqebbel ad yessekcem iman-is di lecɣal-nni ur t-id-yewwiḍen ara. Ad d-yekker akkagi di ccetwa, ad iwali d ageffur, ad s-yini ilaq yiṭij. Mačči a Ṛebbi efk-d liser, a Ṛebbi efk-d, ala, ilaq yiṭij. Meḥsub-itt c'est une obligation zdat win akken i d-yeǧǧan kullec. Yecmet wannect-agi. Diɣen ma yella-d d anebdu, ad s-yini awa, ilaq ugeffur, ilaq ad d-yewwet tel jour. Ur tesniḍ ara lkunṭra akked Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad d-yewwet tel jour. Ad tedɛuḍ ɣer Ṛebbi, a Ṛebbi efk-d ageffur. Netta xaṭer-nni, mi ara tkecmeḍ di lecɣal-agi, ur d-tetteffɣeḍ ara. Est-ce que zemreɣ ad kecmeɣ ɣur-k neɣ ɣer wexxam-ik, ad k-in-iniɣ ilaq ad txedmeḍ annect-agi, ilaq ad txedmeḍ annect-agi? Keččini yerna d tubbit n lɛebd, ad k-iniɣ ilaq. Yecmet. Diɣenni, ma yella iwala yeǧǧa-t lḥal, ad k-iniɣ ya ssiɛqa lukan, limer. Netta yeǧǧa-k lḥal. Di lweqt-agi anda akka i d-neggra, lɣaci ad sen-tselleḍ ad qqaren limer, lukan, awufan. Lḥal yeǧǧa-ten kullec. Ma walan lḥaǧa yefka-tt-id Ṛebbi akka, ad ak-inin, ḍher yelha lukan akka.